Blue boy, bia maa ba. Blue boy. Bi so ka n sani. Bɛ ti ni na ʒi saha shɛli ŋɔ, linjimanima na nyɛla bɛn zɔri ginda m-bɔri bɛ lɛɣu ŋɔ mini yiŋyaa ŋɔ shee. I ku bɔri ni chaŋ yiŋ ti vihi? Okay. Ti ni tooi chaŋ. Ɛɛh, ni bɛ ku bom lala Blue boy maa shee. Hali di zani ni bɛ ku o mini bia maa zaaha ban kum o. Blue boy. Din be buɣim ni n-chɛ ka din tam duɣu ni bira ka di mali ŋmaabu. Dan be duu yɛla mi be di ni. N yɛri a mi ye kɔntɛna paapilani n-yaa kpɛri na maa. Ŋuni n-yoori soya ka Ankara kpɛrikpɛritiba zaa dola. O ko n-niŋdi bɛ ni bi niŋdi shɛli. A ni tooi bol o Abdul-Jalil Bilichini ka sokam lee mi o. Blue boy. Yɛla ŋɔ daa niŋya gari salinima, ka di nyɛla dɔɣim yɛtɔɣa. Yɛla baŋbu dali ka yɛli pala piinda. Suligi mi yi to nɔŋ bia kuŋ ni ŋmɛri tiŋa ma di ni ŋmɛri saa zuɣu. Doli ma na ka ti yuli sinii ŋɔ, My Blood. Bia ŋun yaani, bia ŋun yaani, paɣaba anya ka ti pun taɣisi ka di paai bia. Nyama, m bi bɔri lala vidiyo nima, wula ka a diri ma vi lala? Kama loori. N nyɛ baŋsim chuɣu, tɛɣu waɣila, ni hankali pariga ka Abdul-Jalil Bilchini yɛn zaŋ ti ti ŋɔ. Di zuɣu di gbaala dabisili 11th October Container Pub dundɔŋ jaɣinli maa ni ni ti daa laɣim kpɛna ti yuli sinii ŋɔ nangban yini. 30 Ghana cedis ka daa yɛn yo ka kpe, ka table reservation nyɛ 300 Ghana cedis. Alaha biɛri! Di zuɣu Adamok President mini o nyaaŋa. Shee suɣulo President mini o nyaaŋa, Damma President mini o nyaaŋa n-ti pahi Agbogboloshi zaasa nangban yini ni daa yina ti tabi sɔŋ ka ti nya My Blood movie premiere din yɛn chaŋ shɛm. To amaa lala dabisili maa, ti daa yɛn yuundila sinii ŋɔ ka Ankara kpɛrikpɛritiba mini yili yiindiba gba zaa diɛmda. Di zuɣu n yɛri a mi ni a baŋ ni container pap lan kpɛri na maa. Container pap lan kpɛri na maa. Container pap lan kpɛri na maa. Container pap lan kpɛri na maa.